Platt, platt, papperlapapp. Jeden Freedag wedder platt, platt, papperlapapp. Jo, ik wünsch jo all en schönen platten Freedag un ik, jo, heff wat Schönes beleevt düsse Week. Ik weer am Deensdag weer ik Spargelbuur ween. Jo, ik harr en Opdrag kregen von een Dag to'n annern un dat weer richtig schöön. Dat wünsch ik mi häufiger. Jo, un dor heff ik 'ne lütten Werbungsdreh hatt un för, jo, ik weer Spargelbuur, nich? Un ik müss warven för, jo, Spargelsoß. Is jo bald wedder so wiet, de Spargeltiet. Oh, ik frei mi al schon, jo. Denn gifft dat jede Woch minnestens eenmal Spargel, ja, Spargel oder Spargel, ja, is ja ganz egal. Nich, Hauptsache, wi snackt Platt un jeder hett ja sien annern Platt. Jo, hüüt, wi weren even noch en beten buten, wi wullten noch unse 6000 Schritte gahn, aver dat weer so koolt, so nasskoolt. Nu bün ik froh, dat ik wedder to Huus bün un nehm mi eerstmal en schönen Sluck Kaffee. 'Ne schöne Tass Kaffee is ok wunnerschöön, nich? Geiht jo dat ok so? Jo, nu warm ik mi so'n beten op un denn wüllt wi mal kieken, wat dat noch gifft hüüt. Villicht gaht wi noch ins Kino. Wer weet, wer weet, wat de Dag noch bringt. En beten heff ik noch an'n Schrievdisch to doon. Dor heff ik bannig oprüümt un dor will ik noch en beten wiedermaken. Ik wünsch jo en schönes Wekenenn un en schönen platten Freedag nochmal. Un denn, tschüss, bis nächste Woche. Tschüss.